sadzabwezedwa. Bungwe loyendetsa zisankho likukumbutsa anthu onse kuti popita kukaponya voti ndikoletsedwa kuvala, kunyamula kapena kupachika makaka aliwonse achipani kapena opikisana nawo pa chisankho. Mkulu woyang'anira malo oponyera voti wapatsidwa mphamvu yochotsetsa wina aliyense wopezeka atavala makaka achipani ngati munthuyo sakuchotsa yekha. Amene adzapite kovota atavala zachipani adzabwezedwa kuti akasinthe ndi kubweranso bwino. Mukafika kumalo oponyera voti mudzakhala pa mzere. Malo onse oponyera voti komwe kuli anthu oposa 1000 mkaundula adzakhala ndi mizere yoposa umodzi. Chonde kaonetsetseni kuti mwayima pa mzere oyenera malingana ndi dzina lanu. Ngati muli ndi chikayiko, funsani oyendetsa chisankho kuti akulozereni mzere woti muyime. Nthawi yanu ikafika kuti mukaponye voti, ngati njira imodzi yopewera kufala kachirombo ka korona, mudzayenera kusamba m'manja ndi sopo pamalo omwe bungwe loyendetsa zisankho layika pafupi ndi tebulo loyamba. Mukafika pa kalaliki oyamba, adzakupemphani kuti muonetse chiphaso chanu chovotera. Pofuna kupewa komanso kuchepetsa kufalikira kwa kachirombo ka korona, chiphaso chanucho mudzangomuonetsa kalalikiyo ndipo iyeyo adzawerenga chili m'manja mwanu. Kenako kalaliki adzayang'ana dzina lanu mkaundula wa voti. Dzina lanu ndi nkhope zikapezeka mkaundula wa voti, kalalikiyo adzayitana dzina lanu mokweza kuti anthu onse pamodzi ndi oyimira zipani adziwe amene akukavota. Pamenepo mudzapita pa kalaliki wachiwiri amene adzapukute chala chanu cha mkumbaphala chakumanja musanaviyike mu inki. Inki imeneyi siyoopsa ku moyo wa munthu, ndi chizindikiro chakuti munthu waponya voti. Poviyika chala chanu mu inki, musaligwire botolo. Mukatero mudzapita pa kalaliki wachitatu pamene akakupatseni pepala lovotera, ballot paper. Ogwira ntchito yachisankho adzakufotokozera ndondomeko yakavotedwe komanso kukuwuzani mayina a anthu amene akupikisana nawo pa chisankho. Kuchoka apa mudzapita mukachipinda komata mmene mukakhalemo nokha kuti mukasankhe opikisana nawo wakumtima kwanu. Kusankha opikisana nawo pa chisankho. Kuponya voti ndi kwachinsinsi, kotero musaope kapena kuopsezedwa kuti mudzasankhe munthu amene simukumufuna. Posankha munthu mudzakhala nokha mukanyumba komata ndipo pamene palibe amene adzadziwe amene mwamusankha. Kuti musankhe opikisana nawo, muyenera kuchonga mukabokosi kali kumanja kwa chizindikiro cha munthu amene mukumufuna. Onetsetsani kuti chochonga chanu chisatuluke kunja kwa bokosi limeneli. Ngati simungachonge, muyenera kudinda ndi chala mkati mwa bokosi limeneli. Onetsetsani kuti musalipake inki pepala limeneli malo ena kupatulapo pamene mwadindapo. Ngati mwangozi inki yapakika malo ena osati amene mumafuna, dziwitsani ogwira ntchito pamalowo kuti akupatseni chipepala china chovotera ndipo chowonongekacho mudzabweza. Mukasankha munthu amene mukumufuna, pindani pakati pepala la voti kuonetsetsa kuti mbali yovotera ili mkati. Pindaninso kachiwiri kenako ndikukayiponya m'bokosi loponyera voti. Mukatero mwamaliza ndondomeko yonse yovota. Sambaninso m'manja ndi sopo ndipo nyamukani mudzipita ku nyumba kuti mukadikire zotsatira. Simudzaloledwa kucheza kapena kumangozungulira pamalo oponyera voti. Dziwaninso kuti ndikulakwira malamulo kuwulula munthu amene mukufuna kumuvotera kapena mwamuvotera, chifukwa voti yanu ndi yachinsinsi. Simukuyeneranso kuonetsa kapena kupanga zizindikiro zoonetsa chipani chimene munachikonda kapena opikisana nawo pa chisankho amene mumamukonda. Komanso ndikulakwira lamulo kuwumiriza kapena kunyengerera munthu kuti aulule munthu amene wamuvotera. Aliyense akupemphedwa kuti adziwe za lamulo limeneli. Kaponyedwe ka voti kwa olumala. Anthu onse olumala adzathandizidwa mwachangu ndipo sakuyenera kuyima nawo pa mzere. Anthu akafika pamalo oponyera voti akuyenera akadzionetse kwa oyendetsa chisankho amene adzawathandize kukawakhazika patsogolo. Chimodzimodzinso kwa amayi oyembekezera, anthu okalamba ndi odwala onse adzathandizidwa msanga. Kwa anthu olumala amene amayenda pa njinga asade nkhawa, popeza adzathandizidwa kuti aponye voti popanda kutsika pa njinga zawo. Kwa olumala njira zosiyanasiyana monga kumva kapena kupenya, lamulo likuti anthu oterewo adzabwere ndi munthu amene akumukhulupirira komanso akhale wakuti analembetsa mkaundula wa voti. Munthu ameneyu ndi amene adzawathandize kuponya voti. Ngati sabwera ndi munthu wowathandiza, lamulo limanena kuti mkulu woyang'anira chisankho pamalowo atha kumuthandiza munthu oteroyo. Pamenepa ndikupempha oyimirira zipani onse kuti adzathe kumvetsetsa ndi kutsatira zimene lamulo limanena. Nthawi zina pamakhala kusamvetsetsana kukabwera munthu otereyu, chifukwa mamonitala amafuna kuti aone nawo kuti akumusankhira molondola kapena ayi. Izi zimafafaniza chinsinsi cha voti ndipo ndizoletsedwa m'malamulo. Pambali pa zimene malamulo akunena, bungwe loyendetsa zisankho lapanga chikombole chomwe chidzathandize kuti anthu amene ali ndi vuto lopenya avote osathandizidwa ndi munthu wina. Pogwiritsa ntchito chikombole chimenechi, anthu osaona adzatha kusankha opikisana nawo pa chisankho wakumtima kwawo pogwiritsa ntchito zala zawo. Anthu awa akafika polandira mapepala ovotera, kalaliki adzawapatsanso chikombole chimenechi ndi kuwafotokozera mmene angachigwiritsire ntchito kuti avote. Akatero adzatsogoleredwa ku kanyumba komata komwe adzasankhe munthu wakumtima kwawo mwa iwo okha. Ngati chiphaso cha voti chatayika kapena kuonongeka, aliyense wokavota akupemphedwa kuti adzakumbukire kunyamula chiphaso chovotera. Kwa amene adataya ziphaso zawo, kaya zinabedwa, kuonongeka kapena kulandidwa, alololedwa kuponya voti kumalo amene adalembetsera mayina awo mkaundula wa voti. Akafika pamalo ovotera, ayenera kukadziwitsa oyendetsa chisankho kuti anataya chiphaso chawo. Pamenepo dzina lawo lidzafufuzidwa mkaundula wa voti. Ngati lapezeka, adzaloledwa kuvota. Ngati dzina lawo lasowa, sadzaloledwa kuponya voti chifukwa umboni woonetsa kuti analembetsa palibe. Chitetezo pamalo oponyera voti. Bungwe la MEC lakhazikitsa chitetezo chokwanira. Kumalo onse oponyera voti kudzakhala apolisi omwe ntchito yawo ndikusungitsa bata ndi mtendere pamene chisankho chikuchitika. Tichenjeze wina aliyense amene angakhale ndi maganizo ofuna kusokoneza zisankho pamene zili mkati. Apolisi adzakhala tcheru ndipo adzathana ndi wina aliyense oyambitsa ziwawa. Ngati kungagwe mvula, tili mu nyengo ya mvula. Malinga ndi ndondomeko zathu zoyendetsera chisankho, timayenera kuvotera pabwalo. Koma ngati kungapezeke kuti kwabwera mvula pamene voti isanayambe, malo oponyera voti adzakhazikitsidwa mkati mwa makalasi. Ngati palibe makalasi, bungwe loyendetsa zisankho lidzapereka zihema mmene anthu adzaponyeremo voti. Ngati mvula ingabwere kuponya voti kuli mkati, kuponya voti kudzayima kaye ndi cholinga chakuti asamutsire katundu kupita mkati. Akangomaliza kusamuka, kuponya voti kuyenera kuyambiranso. Ndilimbikitsa anthu onse kupita kukaponya voti ngakhale kuti kukubwera mvula. Voti yanu ndiyofunika kwambiri. Kwa onse oyimirira zipani ndi opikisana nawo, mamonitala akuyenera kukhala mkati mwa kalasi pamene kuponya voti kukuchitikira m'makalasi. Monga mwa ndondomeko, chipani kapena opikisana wina aliyense akuyenera kukhala ndi oyimirira mmodzi pa nyengo iliyonse akuonera zisankho. Kuwerengera mavoti. Kuwerengera mavoti kudzayambika nthawi imene kuponya mavoti kwatha. Palibe bokosi limene lidzachoke pamalopo mavoti asanawerengedwe. Oyendetsa chisankho pamalowo ndi anthu okhawo amene adzaloledwe kuwerengera mavoti. Mamonitala adzakhalepo pa nthawiyi kuti adzaonerere kuwerengera kwa mavotiko. Dziwani kuti mzere uliwonse udzawerengera mavoti paokha, ndipo pomaliza mkulu woyendetsa chisankho pa mzere umenewo adzanyamula zotsatira ndi kukapereka ku ofesi ya kwa bwanamkubwa wa boma limenelo. Monitala aliyense ayenera kutsimikizira zotsatira zonse za pamalopo posayinira, ndipo ayenera kukhala ndi zotsatira zofanana ndi zomwe zidzatumizidwe ku malo owonkhetsera mavoti. Zotsatirazi adzazikhoma pamalo pamene voti idzachitikire kuti anthu onse adzathe kuona momwe voti yayendera pamalo pamenepo. Ndipemphe azipani ndi omwe akuyima nawo pa zisankhozi kuti awayang'anire mamonitala bwino lomwe kuti adzadzipereke pogwira ntchitoyi. Mamonitalawa alimbikitsidwe kuti asadzachoke pamalo oponya mavotiwo mpaka zotsatira zonse zitawerengedwa ndi kusayinidwa. M'mbuyomu taonapo mamonitala akuchoka pamalo oponya mavoti pachifukwa choti munthu wawo sakuchita bwino pa chisankho. Titsindike kuti si udindo wa monitala kupambanitsa opikisana nawo, koma ntchito yake ndikuonetsetsa kuti zonse zikuyenda mwadongosolo. Bungwe loyendetsa zisankho likuyembekezeka kuti lidzaulutsa zotsatira Lachinayi pa 1 April 2021 zonse zikayenda bwino. Pempho kwa atsogoleri. Mafumu ndi atsogoleri onse, muli ndi udindo waukulu olimbikitsa anthu anu kuti akaponye voti kusankha munthu wowayimirira. Mafumu ndi atsogoleri a mipingo, musakondere chipani kapena wina aliyense amene akupikisana nawo pa chisankho. Kwa makolo ndi aphunzitsi, alimbikitseni ana anu omwe analembetsa kuti adzaponye voti yawo, pakuti ichi ndicho cholinga cholembetsa mkaundula wa voti. Kwa olemba ntchito, tikupempheni kuti mudzawalolere anthu anu onse amene adalembetsa mkaundula kuti adzapite kukaponya voti yawo monga njira imodzi yokwaniritsa ufulu wawo. Pempho la bata ndi mtendere. Tikupempheni Amalawi anzanga kuti tisunge bata ndi mtendere pomwe mavoti adzakhala akuwerengedwa komanso zotsatira kuwulutsidwa. Ngati mungakhale ndi dandaulo lililonse lokhudzana ndi chisankho, chonde kaliperekeni kwa mkulu woyendetsa chisankho pamalo a voti kapena ku ofesi ya bwanamkubwa. Iwowo adzakuthandizani moyenera ndithu. Kupewa matenda a COVID-19. Bungwe loyendetsa zisankho likukumbutsa anthu onse kuti mliri wa COVID-19 udakalipobe. Chonde, pamene mupita kukavota Lachiwiri lino pa 30 March 2021, onetsetsani kuti mukutsatira ndondomeko zonse zodzitetezera ku kachirombo ka corona.